Nyob zoo, hnub no kuv tawm rov qab los hais ib co lus ua si rau hauv YouTube no ua si na. Hais lus ua si tiag tiag xwb, mas kuv yuav hais rau cov neeg xaiv poj niam, es xaiv xaiv poj niam li na. Mas zaj dab neeg ua ib zaj dab neeg kwv huam hais ua si rau me tub me nyuam sawv daws kawm sawv daws mloog thiab. Mas muaj peb tug kwv tij kwv npawg na, peb tug kwv tij kwv npawg mas ib tug hu ua Nyiaj Xyooj xeem Hmoob Muas, tus ob yawg Kwm xeem Hmoob Muas, tus peb Xaiv Suav xeem Hmoob Vwj. Peb tug kwv tij kwv npawg no mas sib sib raug zoo na, mas lawv xaiv poj niam mas xaiv nyuaj tiag tiag. Nyiaj Xyooj no mas Nyiaj Xyooj xaiv mas Nyiaj Xyooj xaiv, tus Nyiaj Xyooj mas xaiv li no: Yuav tus neeg zoo nkauj poj nrauj poj ntsuam los xij, txawm hais tias tus poj nrauj no siab phem deev hluas, lim hiam rau tus txiv, tsis nyiam kwv nyiam tij, tsis nyiam phooj nyiam ywg, tsis nyiam niam pog txiv yawg es lawv thiaj muab nrauj no los tsuav yog zoo nkauj xwb ces lub siab tseem phem mus twg los tsuav zoo nkauj ces Nyiaj Xyooj yuav tag nrho no. Tab sis mas Nyiaj Xyooj tsis muab iav tsom saib Nyiaj Xyooj li lauj, ces txog qab teb qaum teb los xaiv txhua tag, tab mas tus zoo nkauj, Nyiaj Xyooj yuav xaiv tus zoo nkauj thiab nyiam nyiam Nyiaj Xyooj. Ces Nyiaj Xyooj lub siab xav mas Nyiaj Xyooj xav hais tias, txawm luag hais tias tus poj nrauj poj ntsuam no siab phem lim hiam li no, deev hluas li ub li no lawv thiaj muab nrauj no los tsuav yog nws nyiam yus zoo nkauj, nws nyiam yus xwb ces nws yuav tau yus ces nws yeej yuav hlub yus, xav li no. Ces Nyiaj Xyooj xaiv mas xaiv tus poj niam zoo nkauj tshaj plaws xwb. Hais ncaj los zoo nkauj tshaj plaws xwb, Nyiaj Xyooj mas yuav tsis tau tus zoo nkauj tshaj plaws ces yeem ua yawg nrauj no mus tso tseg. Tsis tau hais tus dig muag ceg tawv, tsis tau hais tus nkhaus npab nkhaus ceg li na, tsuav zoo nkauj es nyiam Nyiaj Xyooj xwb ces Nyiaj Xyooj yuav tag nrho. Tab sis mas Hmoob tsis txog, Hmoob tsis txog rau qhov tias Nyiaj Xyooj tsis paub Nyiaj Xyooj tus kheej na. Nyiaj Xyooj laus lawm, Nyiaj Xyooj tsis paub, Nyiaj Xyooj laus, Nyiaj Xyooj siab tseem hluas hluas xwb mas lawv yuav ua cas nyiam Nyiaj Xyooj lawm. Nyiaj Xyooj lub ntsej muag twb tsis pab Nyiaj Xyooj lawm na. Yus lub siab lam, yus lub siab mas zoo zoo nraug na, tab mas yus lub ntsej muag twb tsis zoo nraug ne. Yus lub siab tseem hluas hluas tab yus lub ntsej muag twb tsis hluas lawm ne, yuav ua cas yuav tau poj niam lawm. Qhov no yog qhov Nyiaj Xyooj xaiv poj niam, xaiv li no thiaj tsis tau poj niam na. Ho Kwm xaiv poj niam na, tus Kwm xeem Hmoob Muas xaiv poj niam na, mas Kwm xaiv Hmoob. Tus Kwm zaj dab neeg no na, ib tug hu ua Kwm xeem Hmoob Muas nyob rau Vias Cas xaiv poj niam, mas nws xaiv Hmoob, xaiv xyoo yug tus tsiaj dab tsi. Yog hais tias yug tus tsiaj hum nws tus tsiaj mas nws thiaj yuav, yog tus tsiaj tsis hum nws tus tsiaj ces nws tsis yuav no na. Mus xaiv tau tus poj nrauj poj ntsuam uas yug zoo nkauj tshaj plaws thiab yug tus tsiaj li hum nws tus lawm ntag, zoo yuav ua poj niam ntag, tab sis mas nws mus txog nws mus ntsia zoj tus neeg lub ntsej muag tas tias tus poj niam no tsis muaj hmoo no ces txawm yug hum nws tus tsiaj los nws tsis yuav thiab. Ho mus pom ib tug poj niam zoo nkauj muaj hmoo, nws ntsia ob tug poj nrauj poj ntsuam no muaj hmoo kawg, yuav tau mas nplua nuj na, nug zoj hais tias yug tus tsiaj yog tsis hum nws tsis yuav thiab. Yawg Kwm xaiv poj niam mas xaiv Hmoob no na, mas yawg Kwm xaiv tsis tau poj niam li thiab lauj, qab teb qaum teb tsis tau poj niam yuav li thiab. Yawg Kwm xaiv poj niam xaiv no. Ho tus tub Xaiv Suav, ib tug hu ua Xaiv Suav, tus thib peb, tus Xaiv Suav xaiv poj niam los no mas nws yuav xaiv tus uas kom zoo nkauj tshaj plaws li no, zoo nkauj tshaj plaws, siab dawb siab zoo, zoo nkauj tshaj plaws li no ces ua luag tej tsis tau tham li, ua tej kwv theej yug tsis tau tham hlo li mas yuav no. Ho yog tias tus tseem zoo nkauj npaum twg no los tsuav yog cov phooj ywg tau tham tham xov tooj ua si li mas tsis kam yuav li lawm no. Mas tus no mas luag twb tsis yuav lawm na, tham ua nkauj tso tsa ntog lawv tsis kam yuav li lawm no ces xaiv tus poj niam zoo nkauj tshaj plaws na, Xaiv Suav no siab dawb siab zoo los yuav hlub Xaiv Suav, los yuav hlub Xaiv Suav tej kwv tej tij, Xaiv Suav xaiv no no. Tab sis mas tus ntawd los tsis kam yuav Xaiv Suav li thiab lauj no na. Mas tus Xaiv Suav no los no mas nws tsis yog ib tug neeg phem, tsis yog ib tug neeg zoo li cas, nws kuj yog neeg zoo. Poj yawg mas tsis ua poj yawg nrauj, yawg mas yawg ntsuam, poj niam tuag, tsis zoo li uas tus Nyiaj Xyooj thiab tus Kwm os. Tus Nyiaj Xyooj thiab tus Kwm mas yog nrauj poj niam na, ho tus Xaiv Suav no mas yog poj niam tuag xwb. Tab sis mas xaiv poj niam xaiv tus zoo nkauj tshaj plaws thiab xwb, xaiv tus uas mloog zoj hais yus cov phooj ywg tsis muaj leej twg paub li no mas nws thiaj yuav xwb, thiaj xav yuav no na. Tab sis mas mus pom tus no los hais tias yus tsoom kwv tij phooj ywg twb hais tias zoo yuav lawm no los tsis yuav li no. Ces tus xaiv Suav no lauj no ces mus txog tej tus zoo nkauj mas leej twg kuj nyiam no, tej tus hluas nkauj no mas ho yuav yuav cov neeg muaj tsheb loj, mas kuj muaj xuas li xaiv Suav hais thiab. Xaiv Suav hais tias yus tsis muaj tsheb loj, yus tsis txawj tsav tsheb ces ntshe luag tsis kam yuav yus no mas tej tus no mas kuj, niag hluas nkauj ho hais tias nws nyiam cov muaj tsheb loj no ces kuj yog. Tab sis muaj tej tus mas nws twb tsis yuav cov muaj tsheb loj na, tsuas yog tau ib tug zoo txiv xwb na los xaiv Suav kuj tsis yuav li thiab lawm. Mas tus no los zoo nkauj, tus tod los zoo nkauj, xaiv Suav cov hluas nkauj mas coob, tsis muaj 20 tawm tus. Tus twg kuj zoo nkauj, tus twg kuj zoo nkauj, coj tej phooj ywg mus saib tej kwv tij phooj ywg tias yuav lauj yuav lauj no los nws yeej tsis yuav li no. Xyov tes nws yuav xaiv mus txog tus twg thiab no ces luag tej laus twb ib txwm piv txoj lus li no ne, ua neej tsis pom hmoov, mas tus yawg Kwm no mas ua neej pom pom hmoov na. Ho tus xaiv Suav los xaiv xaiv poj niam li. Ces kuv thiaj hais zaj dab neeg no rau sawv daws, luag tej laus ib txwm piv txoj lus na, mus los mus los ces rov qab los yuav hauv zos xwb os, ua neej tsis pom hmoov, xaiv xaiv tau paiv os no. Hais zaj dab neeg no rau hauv YouTube sawv daws mloog na, mas yog hais tias ob tug, peb tug kwv tij no, kwv tij kwv npawg no, nej txoj kev xaiv poj niam no mas yog nej yuav xaiv li no xwb ces nej tsis nrog luag muaj poj niam na. Mas yuav yuav ces nthos nkaus ntawm tej xwb na, yog xaiv yuav poj niam tiag tiag na. Ho yog hais nej ua raws nraim zaj dab neeg no ces ntshe nej peb tug kwv tij no nej tsis nrog muaj poj niam li. Qhia nej li no, yuav yuav tus twg ces cia li yuav xwb. Tseg txhob yuav cov uas yus cov phooj ywg tham tham lawm no xwb mas cov yus cov phooj ywg tsis tau tham ces yuav kiag tus ntawd los ua nej tus poj niam thiaj yog tus zoo xwb na. Ho yog nej yuav cov uas cov phooj ywg no tham tham lawm, tau tham tham lawm ces nej tsis paub los xyov luag tham tias zoo los phem li ne. Ces lwm hnub koj yuav los txog koj lub siab pheej xav tias, ab, cas kuv khaws yuav tus qub hluas nkauj ne no ces nej yuav nyuaj nyuaj siab os na. Ces hais rau nej peb tug kwv tij kwv npawg no ces tus Nyiaj Xyooj thiab tus Kwm thiab tus Xaiv Suav, nej txoj kev xaiv poj niam, nej xaiv poj niam dhau heev ces nej tsis nrog luag muaj poj niam na. Yawg Kwm mas xaiv hmoov, tus Xaiv Suav mas yuav xaiv tus kom zoo nkauj luag tej tsis tau tham thiab nws tus cwj pwm muaj tsis coj zoo nws tus niam loj mas nws thiaj nyiam. Ho Nyiaj Xyooj mas xaiv tus zoo nkauj siab phem dig muag ces tawv lim hiam los xij, tsuas zoo nkauj nyiam Nyiaj Xyooj tias tus yus lub ntsej muag tsis pab nws ces hluas nkauj tsis nyiam nws ces nws pab tsis muaj poj niam. Es zaj lus no, zaj dab neeg no mas kuv muab hais tso rau neeg ntiaj teb tias xaiv poj niam mas nej txhob xaiv li peb tug no na. Nej xaiv poj niam xaiv li peb tug no ces xaiv thoob qab ntuj khwb no tsis muaj neeg kam yuav nej peb tug no li. Nyob zoo nej, kuv tus npawb xov tooj yog 0305557789. Yog hais tias leej twg tsis txaus siab hu tuaj cem kuv kiag na. Kuv pom peb tug kwv tij kwv npawg no na, xaiv poj niam dhau heev. Nyiaj Xyooj thiab Kwm thiab Xaiv Suav, xaiv poj niam dhau ces tsis nrog luag poj niam li os. Es tus ntsuag xaiv yog tsis xaiv yuav no mas kuv hais tias tsis xaiv yuav, ho yeem yuav yuav tiag tiag ces khaws nkaus ib tug ntawm tej xwb thiaj yog qhov ib na. Nyob zoo nej.